Uani aallakaatitami Maniitsumi pilersitsivik pulaassavarput. Atuartut ittualu oqaloqatigisarlutigit. Pilersitsivik 2012-imi pilersinneqarpoq inuusuttuaqqat 18-iniuit 25-nik ukiullit ingerlariaqqinnissaannut periarfissinniarlugit. Pilersitsivik inuusuttunut ingerlariaqqitsitsiniarfiuvoq, imatut immaqa paasillugu unittuugallannikut atuarfinnut ingerlariaqqissinnaasut ingerlariarteqqinniarlugit, taavalu sulisartuunerup atuarnikkut ingerlariaqqissinnaanngikkaluit immaqa sulisartuunerup tungaanut ikaarsaartinniarsarineqartarpoq maani. 1971-imi Kangermiut umiaara sanaarisimavaat. Taava ilusaa malikannerlugu kisianni isumassarsinitsigut allaanerussuteqalaarpoq. Titartaartaaninngaanniit. Isumassarsioqatigiittarpugut qanoq iliussanerlugu. Umiaara qanoq suliarissanerlugu. Aallartissutigivarput katiterlugit, ukua ikkussorlugit, natermut aalajangersoriarlugit suatus qanoq inissisimassanersut. Una natermut ikkuteriarlugu ukua ikkussorpagut sinaaniittut. Makku. Taava taakkua ikkussoreeratsigit suumoortarpugut. Uku, una. Unartaa ikkussoriarlugu sinaatunissaa. Tullinnguullugu ikkussorpagut aamma ukua aminnerit. Ukua ikkussorpagut. Taakkua ikkuteriarlugit. Taava ukua. Qanoq taava. Qisuttai ikkussorpagut tippeeqqat. Taava taakkua ikkussornerani imermut kineriarlugit. Skruemik ikkussiffeeriarlugit kikiaalersorpagut. Ukulu sinneri ikkussorlugit. Suliarujussuupput taakku. Suu. Pisariungaatsialaarput taakku ikkussornerit. Una. Sapaatip akunnera. Una kingulleq sapaatip akunnera tamassaa ikkussorparput. Kisianni sukkanerpaamik ullut marluk missaat suliarineqarnikuusimapput siulliit. Suu, qulit umiaaqqat sanavagut qulit siorna. Siorna sanavagut qulit. Taava tuniniarlugillu pivagut. Naammassigaangatsigit tuniniartarlugit. Ataaseq 4500. Suu, ukua misilinnikuuaat aasaq. Uanga misileeqataanikuunngilanga kingusinnerusukkut aatsaat novembarimi aallartut. Ja, septembarimi naanersoq. Oktobari naanersoq. Aamma titartaqqaartarsimanguatsiarpasi. Suu, titartaartaa aajuna. Aakkua ilusaat. Taava kisianni ukua akornanni makku naannikasiit soqanngikkaluaramik nertulersorlugit ikkussornikuuagut. Tassa taamatut isikkoqarpoq. Aajuna. Nammineq titartaqqaartarpisi tassani? Isumasioqatigiittarpisi titartarnialaarpisi? Naamik. Una titartagaq imaattoq suminngaanniit. Kangerminngaanniit titartaartaa. Taava takissusaa taannaaginnarpoq portussusaalu ukua. Uku portussusaat assigiinnginnamik. Siorleq portuneruvoq. Aqua 60 centimeter, siorleq 63. Taava umiaaqqap takissusaa 4 meter, 4 meter 80. Taava soorlu ullaakkut ilinniagassaat pingaarnerpaasarput ullaakkut makissinnaaneq. Arferpiasulortaramik taava quleqeqqasutoriarlutik ulloqeqqartarlutik en time. Ataatsimut sulileraangamik pingasoqeqqat sutoriarlutik pingasunik sanerneq, torersaaneq sisamat qeqqata tungaanut. Maaniittarninni suna illit pissarsiaravit? Sanalunneq. Yes. Soorlu sunik? Umiaqqallu. Qamuutillu. Arfineq-pingasunoortarpugut. Taava sisamat qeqqaseraartarpugut. Tallimanngorniunneq pingasoqeqqat. Amerlanerpaatigut ullaat tamaasa arlaannik eqqartugassaqaraangat inuiaqatigiit ingerlaassaanut tunngasoq. Sumik taakku ullaakkut eqqartoraannerusarpagut. Ilaanni ulloqeqqat tikillugu. Apeqqutaatinneq ajorparput suliassaq ingerlanissaa kisianni inuusuttunut paasisaqarnissaq inuiaat qanoq ingerlaasaqarnerat taanna samminerpaavoq. Tassa imaappoq nutaarsiassat allallu tamakku aamma eqqartortarpassi. Ilaa, tamaasa, suut eqqartorsinnaasagut tamaasa. Amerlaqaat ingerlareqqinnikut, siullermik aallartikkatta 25-kkaarnikuugami atuartitavut. Immikkut mekanikerinut tunngasortalerlugu, immikkut sanaartornermut, immikkut betonilerinermut. Tunniussaqarniarsuartillugit illoqarfimmut takussutissanik nammineq aamma saperaatik assersuutigiinnarlugu, juulleriartornerani ullorialersuinikuupput napparussuarmi. Taava Nukissiorfiup innersiornerani najoqqutaralugu decembarinnarmi napparussuit arfineq-marluk 21-riarlugit taarserneqartarsimapput peeriit siornatigut. Kisianni ullorialersormatigit decembari naallugu aamma ataasiaannarluni peeriliisoqarsimavoq. Ila nammineq suliaqarlutik takutissinnaasatik malunnarpoq ikinngutaasalu ilisarisimasaasalu immaqa inuusuttut nammineq sanaavik illersornerusarsimavaat. Pissarsiaqangaatsialaarpunga. Taavalu aasaq asimiikkatta illuaraliorluta. Taava suliarpassuugut assigiinngitsut. Taavalu ilinniartitaalluarluta sulisartuunermut pulaajartorneq. Maani pilersitsigimmi aamma tassa qulaasiortarpusi. Suu. Qanoq suliarisarpisi taamatut? Ukua suliarineq ukua qisuttai imermut kinittarpagut umiaqqamoortut soorlu una, soorlu aana, una nammineq sanaajuvoq, uunga ingerlatillugu equartortarpoq uunga kaavilluni. Taava imuusallugu nipitittarparput soorlu uuma ilusaatut. Kisianni umiaqqamut allaaneruvoq uunga naammassivinngikkaluarlugu ikua naammattussanngorlugu ikkuteriaannartoq suliarisarparput. Paavi aamma sakkorsi nammineq una soorlu tusariaq nammineq sanasimagissi. Aap. Nassuiaatilaarsinnaaviuk qanoq suliarivisi una peqititsissi? Suaviserlugu. Sukatertakkatut suliarinikuusimavaat ukua ammunaqaarlugu sukalaaginnarlugit taava uigassusaa nanisarlugu. Suu. Sukappallaaruni soorunami qisuk ima uiganera allaasarput ilaa iliqisarput. Qisuit. Imermut kinittarpagut. Kinitsissuteqarpugut. Nerriviup ataaniippoq. Tassa qalaatit assigiinngitsut angissutsiat immaqa suliarisarpasi. Suu, angissutsiat assigiinngitsuupput soorlu. Aana mikineq. Aakkua mikisut. Angissutsiat assigiinngillat. Aana aamma. Aajuna. Aapinga angineq. Suli taanna suliarineqanngilaq. Atortarpisiimmi qilaatersortarsimassaasi? Misilittaasarpugut. Immaqa Pavia misilittarsinnaavara. Naggataatigut sungiutiinnarlugit suliarisarpagut sukaallu. Immaqa misilittarsinnaavasi. Taanna aamma. Sukangassusaa apeqqutaallugit nipitussusaa apeqqutaasarpoq aamma. Soorlu sukangagaangami nippaarinnerusarpoq. Sumi amertaqarparpa? Una, uuma amertaa nerriviup qaliani. Sanaajuvoq. Allat. Soorunami sanasup nammineq toqqarsinnaavaa sorliussanersoq. Taava ukua atuatsigu nerriviup qali. Taava ilaasa puisiami assigiinngitsut atortarpaat. Tassa ataqqinninni immaqa aamma tassani ilinniarneqartarpoq. Tassa taannarpiaagunarpoq eqquisartoq. Ataqqinninneruleriartorneq suna tamarmi. Aamma malitaqaratta, aalajangersimanerpaamik maaniittut malinniagassaat tatigeqatigiinneq, piffissami eqquineq, isumaqatigiissutinik eqqortitsineq, suleqatigiinneq, akisussaaffik, naligiinneq, inuppalaassuseq, suliamut paasinninneq. Taakku 12 malitarigatsigit, eqqaalitsissutigiuaannarlugillu taavalu sapinngisaq tamakkerlugu inuk ataaseq nassuiaatittarlugu qanoq paasisimanerai tamarmik ataatsimoorneranni. Taanna aamma nalunngilarput tamatta, ammaruminaatsorujussuusarluta inuusuttuulitta nalaani. Kisianni taanna aniortinniarluaratsigu aamma maani. Ammanerulernissaq, oqaloqatiginnissinnaalernissaq. Malunnartarpoq aamma tassuuna siuariaateqangaatsiartartut. Oktobari naalersoq 28-ni aallartippunga. Tassa ullumimut tikillugu qaammateqassi pingasut missaat tamaaniippoq. Suna pissarsiariviuk maani qaammatit pingasut missaat maaniinninni? Qaammatit pingasut tamaaniinninni pissarsiaqangaatsialaarpunga sananerup tungaatigut soorlu umiaaqqiorneri, qamusiorneri, assigiinngitsut suliarpassuit pissarsiaqaatigakka. Ilaqartarput ukiut sisamat uninnganikut karakterigissorujussuit ingerlaannaq aallariaqqerujussuartut. Qaammatit pingasuinnaat maaniiriarlutik ilai ilinniarfissarsilerput. 15-imi 45 % ingerlaqqissuupput. Taava 33 % maani ingerlaqqiinnarlutik. Taavalu 22 % allatut ajornartumik artukkatsitut taallugu. Tassa inuit sisamat. 18-inik inuit sisamat artukkatsitut. Allatut ajornartumik niperaannarnikuuagut. Kisianni 45 % ingerlaaqqinnikuupput. Atuaqqilernikkut imaluunniit suliffittaarnikkut ilinniarfinni pulanikkut. Assigiinngitsorpassuartigut ingerlaaqqittariaqartarput. Qamuteeqqat 40 sananikuuagut. Tuniniartarlugillu. Suliarineri. Aamma nammineq ilusilersortarpisi? Titartaartaqarput. Titartaartaa sungiussanerput. Angissusaat, portussusaalu, siulliit sananikuusaat pukkinnerupput. Napariai. Napariai. Taava portuliinnarlugit sananikuuvugut. Qanoq sanasarpisi tassami, immikkuullarneq allunaasanik atuinerusarnerput ila? Suu. Allunaasat ukua Soorlu qisuttai ikkuteriarlugit, skruelaarlugit, allunaasartai ikkussortarpagut sukaterlugit. Tigummi navimmisuusaatillugit, navimmisussatut suliarisarpagut. Taava uku aamma allunaasartai. Soorlu una akunnerinnginniassammat allunaasartalersortarpagut timi tunngavissaani ajoqeqqaffiani. Aamma sanianiippoq uku summitaava uku? Taakkua qanittumi suliaralugu aallartippagut sapaatip akunnera kingullermik taamaammat. Naalungiarsunnoorpugut taakkua. Taava meeqqanut. Meeqqanut issiavittut. Soorlu fjernsyneeriorsinnaalluni. Taakkua. Soorlu naalungiarsuk. Innertaarlu. Aalatuusu matraasilluuluunniit. Aalatuusaarlu. Imaluunniit arlaanniissaanni nivinngarlugu pineqarsinnaavoq. Nivinngaannarlugu. Innangaarfissaaq naalungiarsuuvoq. Angissutsit assigiinngitsut. Aaku mikineri, aaku issuneri, aminneri. Taava ukua angissutsit assigiinneq marluk. Meeqqat fjernsynertarfissaat. Suu, suu. Torrak. Qanoq tassami tulleriiaarlugit suliarisarpisigit soorlu umiatsiorsimagusi qamuutit qilaatit? Tulleriiaarlugit. Taamaammat umiatsioriarluta qamusiorpugut, qamusioreeratta. Ukua. Qilaasioriarluta ukua. Qanormi soorlu qamuutit kikiattaqanngillat, imaluunniit skruitaqanngillat, ukumi qanoq suliarivisi? Ukua skruitaqanngillat. Uku skrueqanngillat limitiinnarlugit. Paavi, aana takutilaarnerpa? Soorlu una. Iva liimiinnarlugu. Soorlu aana aamma aalajangersoqqavoq liimitalersoria qipputini attuutillugit. Taamatut iluatungaatigut liimitaliinnarlugit. Tassa maaniinnaanngikkaluaq immaqa sineriak tamakkerlugu ajornartorsiutaarluarpoq kigumakku. Immaqa annerpaamik suliffissaaleqinerup atuunnerani, inuusuttut amerlavallaat immaqa unittoqqanerat. Suu taakku taartissariniarlutigit. Kisianni mumingasorpassuit ingerlaqqiffigissaminni. Tassami assersuutissaqqissoqarpoq aamma. Inuusuttut 25 aperigaanni qassit nalunngilaat ingerlaqqikkusukkunik sumut saaffiginnissanerlutik. 25-nik pingasuinnaat nalunngilaat sumut ingerlaqqissanerlutik. Immaqa annertuallaarpoq inuusuttuaqqat imminnut perorsaqatigiinnerat. Mumingavallaarlutik, perorsaqatigiinneq malunnarpoq, perorsaqatigiinneq inuusuttuaraannaalluni annertoorujussuaq ingerlanneqarpoq. Aggustimi asimiittarpugut ullut pingasut sisamat. Taava tassani pinialuttarput Eqalunni tuttunik. Taava qeritillugit imaattoq. Pilersitsigut igaffittaani qaami aamma igaffittaani qeritittarput. Taava ataatsimoorluta angajoqqaallu tassami katersortittarnikuuvugut neriseqatigalugillu pisaannik. Aamma malunnarpoq tassuuna angajoqqaat kaammattuuerusunnerat annertusisartoq. Ullaakkut tiaartarneq soorlu arfineq-pingasunik sisamaqeqqata tungaanut, ataasinngornermi sisamanngornerup tungaanut ingerlasarpoq. Taava tallimanngornermi pingasoqeqqaat soraartarluta. Ullaakkut piffissaq eqqorlugu takkunniartarnerit taakku ilikkagaqartarput. Soorlu meeqqat atuarfianut tulliutissaat. Arlaannik eqqarsaateqarpit ingerlaqqinnissannik? Suu, Eqqarsaateqarpunga tassa qinnuteqartaaqqammatta soorlu Sisimiuni KTM-imi, sanaartornermut ilinniarfimmi KTM-imut qinnuteqarpunga. Sanasutut ingerlariaqqikkusullunga. Ammartitertoqartarpoq aamma atornerluinermut tunngasut aamma ammaavigisarpaat, taava malunnarpoq aamma arlalippassuit atornerluineq peqarniarsarilertaraat ammarnermikkut. Kisitsisit immersukkallu takutittarpaat atornerluineq annikitsuararsuanngortartoq. Aamma assut eqqartortarpaat sulerinissaq, taava ajornartorsiutit illoqarfimmi assersuutigiinnarlugu immaqa eqqaavimut tunngasut. Taava ajornartorsiutaasimappat eqqaaveqarnermut tunngasut illoqarfitsinni. Taava namminneq eqqartornikuuaat holdikkaanngikkaluarlutik ataatsimut tamarmik isumasiorlutik titartakkat taamanna katiterlugit naggataatigut inerneqarpat allaanerusut tassami. Eqqaavi immaqa piukkunnarnerulaartoq. Taava pisariunersiulaarlugit aamma suliaqartitsisarpugut soorlu umiaaqqat assassorsinnaassusiat qaffassarniarlugit. Soorlu naammaginarsinnaassuseqalersinniarsaralugit, taanna pileriginerpaasarparput suliaq pisariugaluartut amerlasuut sanatinniarnissaat, suliaritinniarnissaat. Naammaginarsinnaassuseq amigarnermik ersareqqissaarami, ersersinniartarparput tassuuna suliffik musumulluunniit iserunik piumasaqaataa pinngitsooratik malittussaallugit suliffiup. Kisianni naammaginarsinnaassuseq piginngikkaanni malikkuminaatsorujussuugami suliffiup nammineq piumasaqaatai. Kisianni tassuuna pulatinniarsuartarpagut. Ammarnerujussuusarput, taava ullaakkut aamma mumigarsuartarput amerlanerpaatigut. Kisianni iluarsiartorusaartarput taanna muminngaanniit. Taava ilaqartarput aamma piffissaq eqqoqqissaarlugu taama takkuttuaannaleriataartut. Taakkua piarnerpaamik aamma tullissaanut aqqutissiuunneqarnissaat isumaginiartarparput. Arlaliupput taamaattut. Ingerlareqqiffissaat qanittuaraasarami ilaasa ingerlareqqinnissaat. Immaqa ukiut pingasulluunniit uninngaannartuusimagaluarlutik siornatigut. Naammattuaqartarpugut qaammatit pingasuinnaat maaniikkullutik ingerlareqqittut. Tassa piareersarfillu qanittuaraalluta suleqatigiipput, aamma manna piareersarfiup ataaniippoq. Taava ingerlareqqiffissaanut tunngasut assigiinngitsut ujartorujussuupput, højskolertoqartarpoq, efterskolertoqartarpoq. Piareersarfittoqartarpoq. Sanaartornermut tunngasunik pulasoqartarpoq. Uiorulerisunngorniartoqartarpoq. Assigiinngitsunut tassami. Perusuutaat taakku aallaavigalugit, sapinngisaat aallaavigalugit taakku ingerlateqqinniartarpagut. Iitsineq assersuutigalugu illoqarfimmiatagut pisuppugut. Taava eqqaavi takuarput, igitassaateqarpugut. Saneqqutiinnarlugu igitsisinnaavugut, putui pingasuupput. Una imaarneqarsinnaavoq, una piinnariarlugu. Taava ukua tigumiviit tigullugit. Kommunimut takutinnikuuaat magut. Illoqarfimmi, illoqarfiup qeqqani bank, Grønlandsbank eqqaani atuarfiullu eqqaaniittut. Taakkua tuniniaavigineqartartut illuaqqat, illut taakku. Taakkunaniittoqarpoq imaattumik. Tassa nivinngarlugit. Nissinnikuupput.